Angin putu beliung guys. Angin putu beliung guys di Papua Barat. Angin guys, kita hati-hati guys. Kita lihat pom-pom pinang rubu-rubu. Saya pinang rubu guys. Pinang rubu guys. Pinang rubu guys. Angkat angin. Oh, sen. Oh, sen. Saya rubu. Oh, sen dari sana. Musim angin guys. Masuk sen. Angin kah? Angin. Oh, sudah. Hah? Angin guys, sampai kotor-kotoran nih. Bahaya guys. Bahaya guys. Gitu. Hati-hati guys. Pohon bisa rubuh guys di angin besar di Kabupaten Mansel. Guys, kita hati-hati, pohon bisa rubuh guys. Meeting.
Ah guys, naubo guys. Go Bati! Oh. Oh my god. Oh my god. Oh. Oh. Tolong guys.